UNICEF Timor-Leste kongratula Ministériu Saúde ho pesoál saúde sira ne'ebé konsege harii sistema imunizasaun rotina ba labarik sira. Adjunta reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Ainhoa Jaureguibetia, hato'o ida-ne'e bainhira partisipa serimónia entrega ekipamentu banku de sange iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Sangue B, kinta-feira, loron 27 fulan Abríl tinan ne'e. Ha'u aproveita oportunidade ne'e hodi kongratula Ministériu Saúde iha lideransa Sua Exelénsia Ministra Saúde, Doutora Odete Maria Freitas Belo, no ilustre Vise-Ministru Saúde, Señór Bonifácio Mancori dos Reis. Liu husi ita-boot na'in-rua nia orientasaun, Timor-Leste alkansa ona marku notavel sira hodi hatán ba COVID-19, partikularmente ho vasinasaun, harii sistema saúde no espansaun servisu imunizasaun rotina ba labarik sira. Ainhoa Jaureguibetia mós fó agradese ba profisionál saúde sira husi nivel nasionál no subnasionál, tanba sira-nia dezempeñu exelente konsege atinje metas nasionál ba programa vasinasaun kontra COVID-19, inklui kampaña nasionál imunizasaun integradu. No daudaun ne'e atinje liu tarjetu nasionál ba 95%, ida-ne'e preenxe ona lakuna imunidade ba labarik sira husi tinan 5 mai kraik. Reportajen Ana Rosário Jacinto Caet, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.